Lui aux Ardennes, il a un
plus large aussi hein, dans le temps. Ouais. Duval, il était déjà passé tantôt. Hein. Il était quasiment passé là. Ah, la carrière, je vais tourner. Hein? Ça va.
la place pour pas. La roue qui a plus de pneus qui patine. Hein. Yes. Il avait eu la... C'est la deuxième fois qu'ils vont se mettre dans le... Ça a dû être tout à l'heure, hein.